hibalo sa tanang butang. Ikaw ang Dios nga makagagamot sa tanan. Ug Dios ka sa tibuok kalibutan, O Dios. Ug walay makalimot ni ana, Ginoo Lord. Tungod kay ang imong kagamahanan, Lord, it is widely evident, O God. Wala na'y angay ka-question, O Dios, sa imong pagkamaayo, Lord, ang imong pagkagamahanan, Lord. Dalaygon ka sa tanang butang, O Dios. Lord, pagkagamahanan mo kayo, O Lord. Bisan pa man, Ginoo, dili ka na mo makita, Lord, sa among kaugalingong mga mata, O Dios. Apan sulod ni nga mo kasing-kasing, O God. Makita, Lord, hallelujah, ang imong gugma, Lord. O Lord, grabe sa Ginoong Dios. Kita, Ginoo Lord, pinaagi sa dagan sa kinabuhi kung unsa ka kamaayo, O Dios. Daghang pagsulay na ang among, Ginoo Lord, nga nasugatan, Ginoong Dios, patungod sa imong grasya o kaluoy, Lord. Kining tanan na agian, Lord, hallelujah. And we are now ready, Ginoong Dios, to face another challenges. Kung unsa man ka na, O Dios, come on, hallelujah. Lord, tabagi kami, Lord, na mamakusgan sa pag-atubang ni ini, Ginoo Lord, hallelujah. Dining simana, Lord, pinakaunang adlaw sa simana, Lord, kumusta man kini among atubangon, Ginoong Dios, nga mga pagsulay, Ginoo Lord. Ready kami niya na, O Dios, tumuti kami na hibalo nga ikaw, uban ka namo, O Dios, ug walay imposible kanimo, Ginoo, hallelujah. Lord, sa among palimbaho nini kabuntagon, O Dios, tabangi ang matag-usap na namo, Lord, hallelujah, to get ready, Lord, hallelujah, not just in physical, but Lord, i-ready, Ginoo, ang kasing-kasing, Ginoo Lord, sa pagdawat sa imong mga pulong, ang hunahuna aron sa pagsabot sa imong mga pulong, O Dios, hallelujah. Ug among kalabong Espiritu, Lord, ianda mo, Dios, aron, Ginoo, sa pagmaya o pagdaig sa imong ngalan, Ginoo. Tungod kay ikaw, Ginoong Dios, mo'y angayan sa tanang butang, hallelujah. Ikaw ang nag-iya, Lord, kung sa tugyanan ka ni ining tanan, O Dios. Lord, sa mong pagsugod sa panibahong, Lord, hallelujah. We pray, O God, i-bless, Ginoong Dios, kining tanan nga niya karon, O Dios. Ikaw pang kasing-kasing, Lord, kung unsa ang kasakit, unsa man, Ginoo Lord, ang kabulingon nga ani, asulod ka namo, sa matag usa ka namo, O Dios. Limpiyuha kami, O Dios, hallelujah. Lord, i-bless up, Ginoo, mausap, Ginoo, sa imong mga anak, Lord, napaingon nga ni Lord Jesus sa balay alampuanan, O God, hallelujah. Lord, i-bless sila sa ilang dalan, Ginoo. Protection na sila, O Dios, by your holy hand, O God. Cover them up, O God, hallelujah. Protect them and guide them as they are going, Lord, hallelujah. As they are going on their way, paingon nga rin, Ginoong Dios. And Lord, dili sab kami mo surrender, O God, hallelujah. Dili gid kami mo surrender, O God, sa pag-ampo, Lord, sa kinabuhi, sa among mga kaigsunan, O God, hallelujah. Nga dili man, Ginoo Lord, hallelujah, able sa pag-attend every Sunday, O God, but still, Lord, ikaw mag-guide kanila, Ginoong Dios. Kay Lord, natuo kami, Lord, nga mao ka na ang gusto mo nga mahitabok sa tanan imong mga anak, Lord, nga dili mabiya sa imong presensya, O God. Nga Lord, hallelujah, bisan katong mga nahilimot na, Ginoong Lord, hallelujah, nga dunay kaluya, O Dios, nga kuha kini Espiritu sa pagkatapulan, O God, hallelujah, Jesus, sa pag-attend, Ginoo Lord, hallelujah, pag-spend time kanimo, Lord, tabangi sila, Ginoo, tagay sila grason, O God. Give them more revelations, Ginoo, sila kinabuhi, nga sila, Ginoo Lord, maka-realize how important it is, O God, to spend time with you, Lord Jesus. Ginoo Lord, sa among pagpanimbawan, sa among pagkinabuhi, O Dios, it is not just about singing, it is not just about listening your word, but Lord, hallelujah, sa pagkinabuhi, Lord, it will be focused on how we live, Ginoo Lord, as your son and daughters, Ginoo Lord, in your kingdom, O God, as your children, Lord. Busa tabangi matapusa ka na mo, Lord, nga dili rataman, O Dios, sa among pag-attend sa panimbaho ng among pagkakristuhanon, Lord, kundi makita, O Dios, sa pangadlaw-adlaw na mo ang panginabuhi, O God, hallelujah. Nga Lord, hinaot, Ginoo, gamita kami, O Dios, kining tanan nimo mga anak karon, O God. Wala kay pinili, O God, himuak kini nga mga kahayag, Lord, nga magmahimong usab, Ginoo Lord, nga makahayag sa ilang mga kaigsunan, sa ilang mga higala, Ginoo Lord, aron nga mahigtungol sila diha sa imong presensya, O God. Busa, Ginoo, dalaygon ka sa kahangturan, Lord, hallelujah, ikaw, Ginoo, ang among Diyos, wala na ilain pa. Wala kami lain, Ginoo Lord, nga lungkuran ang simbahon nga Ginoo, kundi ikaw lamang, O Diyos, hallelujah. Bisag kinsa pa man ka na, O Diyos, ikatubang, Ginoo Lord, sa kalibutan nga ni ka na mo, ipailang ang Diyos, Lord, apan walay makatupong sa imong kagamhanan, Ginoo. Hallelujah, Lord Jesus. Dalaygon ka, Ginoo, pasalamatan.
Lord, we worship your name. Hallelujah. We adore you, Lord Jesus. Ikaw lamang ang among Diyos, ang among hari, ang among amahan, ang among higala, Lord Jesus. Wala na ilain ba? Kay ikaw ang tanan, Ginoo. Dalahigon ka sa kahantunan, Lord. I-bless, Ginoo, ang tanan flow sa paningbangon, O God. Lord, ikaw na nahibaluan na, O Diyos. I-bless, Ginoo, ang tanang part sa worship team, O God. Magdadala sa Sunday service leader. Hallelujah. Sa maghahalat sa offering, O God. Maghahatag, Ginoo, Lord, sa financial aspect, Ginoo, Lord, sa offering, O God. I-bless sa matag-usa ka na mo, Lord. Ikaw na nahibalo, Ginoo, Diyos, sa kung unsa makapaay sa mong kinabuhi. Pusa, Lord, kanimo na namo itugyan ang tanan. And especially, Lord, for your word, O God, nga among mapatian later on, O God. I-bless, Ginoo, Diyos, that there will be a lot of enlightenment, revelations, O God, sa kinabuhi, Ginoo. Hallelujah. That may all these words, Ginoo, nga ang pag-discuss, O God, na Lord, mas ma-explain pa na mo in depth, Ginoo, Lord. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Ang imong mga pulong, Lord, at kami mapatubo, Ginoong Diyos, diya sa imong presensya, Ginoo. Dalaygon ka hangtod sa kahangturan, walay makalabaw sa imong ngalan, Lord. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. Among himaya, ihalamang ang talimong Diyos sa pangalan mo, Jesus. Amen o Amen. So, magpapalingkod kita sa magpapalingkod sa ating sa Kristo.